Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme vigāramahatupāsāde. Atha kho āyasmā ānando sāyanha samayaṃ paṭisallānāvuṭṭhito. Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ekamidaṃ bhante samayaṃ bhagavā sakkesu viharati nāgarakaṃ nāma sakyānaṃ nigamo. Tatta me bhante bhagavato sammukhā sutaṃ sammukhā paṭiggahitaṃ suññatāvihārenāhaṃ ānanda etarahi bahulaṃ viharāmīti. Kacci metaṃ bhante sussutaṃ suggahitaṃ sumanasīkataṃ sūpadhāritanti. Taggate etaṃ ānanda sussutaṃ suggahitaṃ sumanasīkataṃ sūpadhāritaṃ pubbe pāhaṃ ānanda etarahi pi suññatāvihārena bahulaṃ viharāmi. Seyyathāpi ānanda ayaṃ vigāramahatupāsādo suñño atthi gavāsavalavena, suñño jātarūparajatena, suñño itthipurisasannipātena, atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ bhikkhusaṅghaṃ paṭicca ekattaṃ. Evameva kho ānanda bhikkhū amanasikāritvā gāmasaññaṃ, amanasikāritvā manussasaññaṃ, araññasaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ. Tassa araññasaññāya cittaṃ pakhandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: ye assudharatā gāmasaññā paṭicca, te dha na santi. Ye assudharatā manussasaññaṃ paṭicca, te dha na santi. Atthi cevāyaṃ dharatamatthā yadidaṃ araññasaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ gāmasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ manussasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ araññasaññaṃ paṭicca ekattanti. Iti yaṃ hi kho tatta na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tatta avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampi sā ānanda yathābucchā avipallattā parisuddhā suññatāvakkhanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhū amanasikāritvā manussasaññaṃ, amanasikāritvā araññasaññaṃ, Paṭhavīsaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ tassa paṭhavīsaññāya cittaṃ pakhandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. Seyyathāpi ānanda āsabhaṇāvaṃ saṅkusatena suvihataṃ vigatavaḷikaṃ, evameva kho ānanda bhikkhu yaṃ issāmi paṭhaviyā ukkuḷavikulaṃ nadividuṅgaṃ khāṇukaṇṭakadhānaṃ pabbatavhisamaṃ, taṃ sabbaṃ amanasikāritvā paṭhavīsaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ tassa paṭhavīsaññāya cittaṃ pakhandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: ye assudharatā manussasaññaṃ paṭicca tedha na santi, ye assudharatā araṇṇasaññaṃ paṭicca tedha na santi. Atthi cevāyaṃ dharatamattāya yadidaṃ paṭhavīsaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ manussasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ araññasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ paṭhavīsaññaṃ paṭicca ekattanti. Iti yaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa esā ānanda yathābhucchā avipallattā pārisuddhā suññatā vakkhanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhū amanasikāritvā araññasaññaṃ amanasikāritvā paṭhavīsaññaṃ ākāsānañcāyatanasaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ tassa ākāsānañcāyatanasaññāya cittaṃ pakhandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: ye assudharatā araññasaññaṃ paṭicca tedha na santi, ye assudharatā paṭhavīsaññaṃ paṭicca tedha na santi. Atthi cevāyaṃ dharatamatā yadidaṃ ākāsānañcāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ araññasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ paṭhavīsaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ ākāsānañcāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. Iti yaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa esā ānanda yathābhucchā avipallattā pārisuddhā suññatā vakkhanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhū amanasikāritvā paṭhavīsaññaṃ amanasikāritvā ākāsānañcāyatanasaññaṃ viññāṇañcāyatanasaññaṃ paṭicca manasikaroti ekatthaṃ tassa viññāṇañcāyatanasaññāya cittaṃ Pakkandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: Ye assudharatā paṭhavīsaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Ye assudharatā ākāsānañcāyatanasaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Atthi cevāyaṃ dharatamatā yadidaṃ viññāṇañcāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ paṭhavīsaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ ākāsānañcāyatanasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ viññāṇañcāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. Itiyaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa sā ānanda yathābhuñjā avippalantā parisuddhā suññatā vakkanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhū amanasikartvā ākāsānañcāyatanasaññaṃ amanasikartvā viññāṇañcāyatanasaññaṃ ākiñcaññāyatanasaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ. Tassa ākiñcaññāyatanasaññāya cittaṃ pakkandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: Ye assudharatā ākāsānañcāyatanasaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Ye assudharatā viññāṇañcāyatanasaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Atthi cevāyaṃ dharatamatā yadidaṃ ākiñcaññāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ ākāsānañcāyatanasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ viññāṇañcāyatanasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ ākiñcaññāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. Itiyaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa sā ānanda yathābhuñjā avippalantā parisuddhā suññatā vakkanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhū amanasikartvā viññāṇañcāyatanasaññaṃ amanasikartvā ākiñcaññāyatanasaññaṃ nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ. Tassa nevasaññānāsaññāyatanasaññāya cittaṃ pakkandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: Ye assudharatā viññāṇañcāyatanasaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Ye assudharatā ākiñcaññāyatanasaññaṃ paṭicca, te dhanassanti. Atthi cevāyaṃ dharatamatā yadidaṃ nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. So suññamidaṃ saññāgataṃ viññāṇaṃ cāyatanasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ ākiñcaññāyatanasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ paṭicca ekattanti. Iti yaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ saññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa esā ānanda yathābucchā avipallattā parisuddhā suññatāvakkanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhu amanasikaritva ākiñcaññāyatanasaññaṃ amanasikaritva nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ animittaṃ ceto samādhiṃ paṭicca manasikaroti ekattaṃ. Tassa animitte ceto samādhimhi cittaṃ pakkandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: ye assu dharatā ākiñcaññāyatanasaññaṃ paṭicca, tedha na santi. Ye assu dharatā nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ paṭicca, tedha na santi. Atthi cevāyaṃ dharatamattā yadidaṃ imameva kāyaṃ paṭicca saḷāyatanikaṃ jīvitapaccayāti. So suññamidaṃ saññāgataṃ ākiñcaññāyatanasaññāyāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ nevasaññānāsaññāyatanasaññāyāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ imameva kāyaṃ paṭicca saḷāyatanikaṃ jīvitapaccayāti. Iti yaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthīti pajānāti. Evampissa esā ānanda yathābucchā avipallattā parisuddhā suññatāvakkanti bhavati. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhu amanasikaritva ākiñcaññāyatanasaññaṃ amanasikaritva nevasaññānāsaññāyatanasaññaṃ animittaṃ ceto samādhiṃ paṭicca manasikaroti ekatthaṃ. Tassa animitte ceto samādhimhi cittaṃ pakkandati pasīdati santiṭṭhati adhimuccati. So evaṃ pajānāti: ayampi kho animitto ceto samādhi abhisaṅkhato abhisañcetasiko. Yaṃ kho pana abhisaṅkhataṃ abhisañcetasikaṃ, tadaniccaṃ nirodhadhammanti pajānāti. Tassa evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccanti, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccanti, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccanti. Tassa evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati. Vimuttasmiṃ vimuttamiti jhānaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. So evaṃ pajānāti: Ye assudharatā kāmāsavaṃ paṭicca, te dānasanti. Ye assudharatā bhavāsavaṃ paṭicca, te dānasanti. Ye assudharatā avijjāsavaṃ paṭicca, te dānasanti. Atthi cevāyaṃ dharattamatto yadidaṃ imameva kāyaṃ paṭicca saḷāyatnikaṃ jīvitapaccayāti. So suññamidaṃ saññāgataṃ kāmāsavenāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ bhavāsavenāti pajānāti. Suññamidaṃ saññāgataṃ avijjāsavenāti pajānāti. Atthi cevidaṃ asuññataṃ yadidaṃ imameva kāyaṃ paṭicca saḷāyatnikaṃ jīvitapaccayāti. Itiyaṃ hi kho tattha na hoti, tena taṃ suññaṃ samanupassati. Yaṃ pana tattha avasiṭṭhaṃ hoti, taṃ santamidaṃ atthi pajānāti. Evamassa esā ānanda yathābhucchā avipallattā parisuddhā paramānuttarā suññatā vakanti bhavati. Yepi hi keci ānanda atītamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja vihariṃsu, sabbe te imaṃ eva parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja vihariṃsu. Yepi hi keci ānanda anāgatamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja viharassanti, sabbe te imaṃ eva parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja viharassanti. Yepi hi keci ānanda etarahi samaṇā vā brāhmaṇā vā parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja viharanti, sabbe te imaṃ eva parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja viharanti. Tasmātīha ānanda parisuddhaṃ paramānuttaraṃ suññataṃ upasampajja viharissāmāti. Evaṃ hi vo ānanda sikkhitabbanti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti.